celui de l'horizon. J'ai regardé par la lucarne ouverte au flanc d'un phare abandonné que flagellait la pluie. Des trains tumultueux sous des tunnels de suie sifflaient, fixés au loin par des fanaux en sang. Le port immensément enchevêtré de mâts dormait, huileux et lourd, en ses bassins d'asphalte. Un seul levier, debout sur un bloc de basalte, serrait, en son poing noir, un énorme akoma. Et sous l'envoûtement de ce soir de Portor, une à une, là-bas, s'éloignaient les lanternes, vers des quartiers de bruit, de joie et de tavernes, où bondissent les rutes, parmi des miroirs d'or. Quand en plaie énorme et rouge, une voile, soudain, tu méfiais au vent, cingla vers les débarcadères. Quelqu'un qui s'en venait des pays légendaires, parut, le front compact d'orgueil et de dédain. Comme des glaives d'or en des fourreaux de fer, il enserrait sa rage et ses désirs sauvages, et ses cris grands cassaient les échos des rivages, et traversaient de part en part l'ombre et la mer. Il était d'océan, il était vieux d'avoir, mordu chaque horizon saccagé de tempêtes, et de sentir, encore et quand même, sa tête crier vers la souffrance et les affres du soir. Il se voulait supplicié, il se savait le prisonnier de son désir. Sur sa croix d'âme, il se saignait avec de rouges clous de flamme et dégustait toute la mort qu'il en buvait. Sa vie, elle s'était dardée en cette fois de n'être rien, sinon celui qui s'épouvante, et des sabrants éclairs de son âme savante flagellent obstinément les orages du soir. Effrayant, effrayé, il cherchait le chemin vers une autre existence éclatée en miracles, en un désert de rocs illuminés d'oracles, où le chêne vivrait, où parleraient les reins, où tout l'orgueil serait se vivre en déploiement d'effroi sauvage, avec sur soi la voix profonde, étonnante des dieux qui ont tordu le monde, grande terreur sous le froid d'or des firmaments. Et depuis des 1000 ans, il luttait sur la mer, bombant l'horizon les torses de ses voiles, toujours vers les lointains des plus rouges étoiles, dont les cristaux sanglants se cassaient dans la mer. Au loin, en de lourdes sonnantes bouées, au long des plages de la mer, j'ai mis mon âme sonnante au long des plages de la mer. Les navires cavalcadeurs, sabords de cuivre et tillacs d'or, mon âme, au long des eaux qui vont au nord, battant son glas les accompagne, mais reste avec des liens de fer, avec une ancre des crampons de fer rivés au long des plages de la mer. Mon âme, elle est au sable de la mort. Mon âme, elle est roulée, elle est foulée, elle est rongée, saccagée, elle est, dans la tempête de la vie, mangée au sable de la mort. Les navires cavalcadeurs, leurs vents fiers bouillants d'écume, tous pavillons comme des plumes, s'en vont vers les ailleurs. Là-bas, où des palais de glaciers d'or réfléchissent de haut en bas la joie et l'essor fous des mâts et des voiles en leurs murailles blanches. Mon âme, elle est au sable de la mort, mais ses désirs mal écrasés, la fuite se glisse en ses vaisseaux solennisés d'une royale et fougueuse armature qui passe vers l'espace. Des marins rouchantent dans la mâture, le pont reluit, toute vague soleil, et le tortille du pavillon dans l'air fouette la fragile merveille d'un jour de mai parmi la mer. Et mon âme connaît le pays clair, où le silence est une joie qui,
dans l'argent et la neige flamboie. Elle connaît là-bas la grotte en diadème, belle de froid et de pendeloques de gel, où le luxe des feux myriadaires est tel qu'elle s'éblouit elle-même, et dans son cœur se satisfait. Et mon âme est celle qui sait que le bonheur est dans le froid, dans le sommeil, le silence, et croit au pays blanc et immobile, posé, tel des marbres, sur l'épaule tranquille. En de lourdes sonnantes bouées, au long des façades et des monts de la mer, sous des vagues et des vagues foulées, mon âme enfle son glas au long des sables de la mer. Le phare feu rouge du pays de la boue, lorsque tombe le soir, secoue comme un meurtre chevelu d'or dans l'air. Alors, les crins de lumière battent mon âme, elle s'avive, une heure, au sang de cette flamme, puis retombe, lourde bouée, vers les ténèbres refoulées. Au long des plages de la mer, mon âme, elle est clamante et gémissante. Vous, les Nyx, là-bas, aux ceintures de givre, de neige et de splendeur coiffée, qui possédez ce don de vivre, clair dans la stérilité, reine et fée, des lointaines et lucides Baltiques, sous les ciels d'or lunaire au nord, quand vous tiendrez, en vos pâles bras forts, mes vieux désirs embarqués sur la mer. Épuisez-les, faites les pierres et que leur sort, après tant d'affres, soit enfin d'être des morts. Cœur contre cœur, cœur de gel, cœur de rêve, pénétrez-vous en vos noces de cristal blanc, et que tous deux, quand votre nuit s'achève, il vous reste la mort profonde en votre flanc. Car mon âme que le reflux saccage, et que le vaisseau d'or frôle dans leur voyage, veut bien pourrir au sable de sa plage, mais sans ses désirs fous, en paix. Celui de la fatigue. L'homme du soir de la fatigue a regardé s'illimiter la mer, sous le règne du vent des spots et des éclairs, les bras tombants, là-bas, s'est assis sur ma digue. Le vêtement des plus beaux rêves, l'orgueil des humaines sciences brèves, l'ardeur, sans plus aucun sursaut de sève, tombait en loques sur son corps. Cet homme était vêtu de siècles morts. Il n'était plus la vie, il n'était point encore la mort. Il était la fatigue inassouvie. Depuis qu'il avançait pour saisir le soleil, où ses pauvres mains d'homme, Our et Memphis avaient ployé sur Rome, Thèbes était vide et Babylone était un breil. Et Rome était Paris, Paris devenait Londres, et Londres était déjà dispersé sur la mer. Il avait vu brûler d'étranges pierres, jadis, dans les brasiers de la pensée. Les feux avaient léché les cils de ses paupières, et son ardeur s'était cassée sur l'escalier tournant de l'infini. Sa tête avait nourri toutes les gloses. Il traînait après lui une aile grandiose, ridicule, dont les peines tombaient. Les nuages étaient vitreux qui le plombaient. Mais néanmoins, une chimère dernière allumait d'or son casque et sa bannière. Là c'est du bien, là c'est du mal, là c'est de tout. Il maintenait debout. Encore, les derniers vœux sous l'assaut des contraires, ayant en vue sombrer de choses nécessaires, qui se heurtaient pour leur rapide vérité, lui qui se souvenait d'être et d'avoir été, qui ne pouvait mourir, qui ne pouvait vivre, osait mais pourtant sa lassitude à suivre, entre les oui battus de non, son chemin, seul. De tout penseur ardent, il se sentait l'aïeul. Le sol du monde était pourri de tant d'époques,
et le soleil était si vieux. Et tant de points futilement victorieux n'avaient volé au ciel que des foudres baroques. Et c'est décidément misère à toute éternité qu'à travers sa planète et vers ses astres, la tête pâle et sanglante de ses désastres, vers ses millions d'ans criera l'humanité. Certes, mais se blottir en la rare sagesse, d'où rien ne transparaît que le savoir, et la culture et la discipline de sa faiblesse, entre accorder la haine et le désir, vouloir, à chaque heure, violenter sa maladie, l'aimer et la maudire et la sentir, chaude, comme un foyer mal éteint d'incendie, se déployer sa peine et s'en vêtir, être de ses malheurs même, l'orgueil, et quelquefois celui qui, dans les villes, passe et qui s'assied, son geste en fer barrant le seuil du temple où vont prier les hommes de sa race. Et puis le proclamer, mais n'ériger l'espoir que pour sournoisement l'abattre avec sa haine. Contrarier l'aurore avec le soir, torturer le présent avec l'heure prochaine, trouver de la douceur en son angoisse, las de n'avoir plus la peur de la menace. N'éclairez pas d'un trop grand feu l'énigme devinée par-delà les nuages qui fit songer les sages qu'un Dieu connu n'est plus un Dieu. L'homme du soir de la fatigue, tout lentement, a soulevé, comme un trésor désencavé, au bord du fleuve où mon âme navigue, la science de la fatigue. Un soir, en ces heures de soir et des brumes ployées, sur des fleuves partis vers des lointains sans bornes, si mornement tristes, contre les quais si mornes, luisent encore des flots, comme des yeux broyés. Comme des yeux broyés luisent des flots encore, tandis qu'au bas des vieux poteaux, barrant les havres, le choc flasque des détritus et des cadavres fait un bruit étouffé dans un angle du port. La brume est fauve et nul espoir n'a flamboyé. La brume en drapeau mort pend sur la cité morte. Quelque chose s'en va du ciel que l'on emporte, on ne sait où là-bas, comme un soleil noyé. Des tours, immensément des tours, avec des glas, pour ceux du lendemain qui s'en iront en terre, lèvent leur vieux grand deuil de granit solitaire, tragiquement, sur le troupeau des toits en tas. Et des vaisseaux s'en vont, sans même un feu d'éclair, tels des cercueils, par ces brouillards que l'hiver trame, sans même un cri d'adieu, sans même un bruit de rame, au long des chemins d'eau qui glissent vers la mer. Et si, vers ses départs, le môle tend ses bras, avec, à son sommet, des croix emblématiques, par à travers l'embut des quais hiératiques, ces Christ implorateurs et doux ne se voient pas. La brume en drapeau mort couvre la cité morte. En ce soir morne où nul espoir n'a flamboyé, et du ciel triste et noir, tel un soleil noyé, là-bas, au loin, c'est tout mon cœur que l'on emporte. Celui du savoir. Et me voici d'un grand site de catafalques et d'un minuit soudainement illuminé, où s'inscrivent les vestiges et les décalques de la splendeur et de l'effroi, l'halluciné. La science s'y darde en des observatoires,
lenticulés de verre d'or qui, vers les feux rouges et monstrueux d'un ciel prodigieux, braquent depuis quel temps leurs yeux combinatoires. Sur des axes de loi fixe, les astres clairs roulent l'éternité du monde et, par éclairs, en de pâles chemins troués de solfatares, luisent les galoufous des comètes barbares. Parmi ces blocs de feu, la terre est une aveugle, que la lumière, un jour, ne réchauffera plus. En des livres précis et des textes élus, son cataclysme craque et son désastre meugle. En un site de catafalque, où s'y limitent les décalques de la splendeur et de la peur, quelqu'un vêtu d'effroi s'est, lentement, ce soir, arrêté devant moi. Sa chevelure, en feu fouetté, illuminait ses tempes élargies. Ses yeux étaient aigus d'avoir scruté la science inquiétante des soirs, parmi les forêts d'or de la magie. Il m'arrivait des modernes nouveaux rares, où l'on tisse de fragiles calculs, pour enfermer les temps et leur recul à l'infini, au fond des âges. La barque, par la nuit, des siècles en voyage, le myriadaire éclat des lumineux faisceaux, des astres migrateurs des mers occidentales, les constellations ornementales qui contiennent le ciel en leur réseau. Il les savait, il en fixait les destinées. À contempler les nuits de flammes et de porteurs, il lui semblait que sa tête était le centre de leur fatal girouement d'or. Le lion accroupi au seuil de l'antre, le bélier clair, cornu d'éclairs, leur scorpion aigu d'écailles insensibles, le cygne blanc avec son plumage d'argent, Cassiopée en des lacs purs, nageant, le sagittaire armé de flèches invincibles, le chariot avec ses feux comme des roues, les faisceaux du silence dont les proues laissaient des sillons d'or dans ses pensées, la mer tout en remous d'époques dispersées, l'incalculable temps plus jeune encore que vieux. Toute la nuit, tout le firmament, filtré en lui par ses deux yeux, il les mêlait et les roulait dans sa folie, avec l'orgueil soudain d'en être le démon. Il imposait, tel un remède au tort de vivre, à son esprit vaincu, la dispersion ivre dans le hallier des lois et des systèmes, infiniment se compliquant eux-mêmes et se brisant ou se renouvelant hagard au choc fortuit des inconnus épars, plus loin que tout regard orbiculaire, jusqu'au-delà de la puissance de penser. Dans le trou noir que nous portons en nous, versé, un rêve éparpillé en chiffres fous, fourmis noires autour du bloc friable et mou, où l'on essaie en vain d'asseoir un dieu défunt. Toute ligne droite par des courbes mangées, toute certitude par des sillons rongés, et l'esprit même, ainsi que Miette, disséminé si loin qu'il ne se sent plus un. Devant les âmes inquiètes, il déclarait que le grand don était de se sentir ramifié à la forêt du multiple multiplié, de n'être plus qu'un tourbillon qui se disperse au vent mystérieux des choses. Pourquoi scruter toutes les causes si la première est inconnue? Savoir n'est qu'éloigner ses doutes sur un chemin creusé par les déroutes. Les feux des étoiles, dans la nuit nue, brûlent sans éclairer les déserts de ténèbres d'un au-delà profond que nul n'explorera jamais. Tout problème fascinateur est tentateur d'erreur. Et puis, est-ce qu'on sait ce que l'on sait? Les sens et la raison qui les contrôlent, quel tonnerre célèbre rediront dans les cieux la parole qui dirige le monde, il l'aurait fait. Les yeux vidés d'horreur, sous ces oracles morts, dort la Sibylle morte. Les voyants ont peur de leur terreur. Sur l'illusoire vérité clos désormais ta porte. Vivre, c'est se rouler en une anomalie d'efforts sans but, de recherche en vain, de science dont n'apparaît la fin qu'en mécanique d'or tissant de la folie. Dites, les gouttes d'eau, les grains de sable, brassés au creux des mers nouant leurs flots à d'autres flots insaisissables. Dites, les chocs des temps dans le chaos, et sur des textes et des faits, et la bataille au loin de l'infini qui clame. Et tiens pour toi qu'il n'est, parmi tous les projets, qu'un bien, le mort aux dents d'une âme, qui se tue à chercher, mais ne conclut jamais.
la peur. Par les plaines de ma crainte, tourné au nord, voici le vieux berger des novembre qui corne, debout comme un malheur, au seuil du bercail morne, qui corne au loin l'appel des troupeaux de la mort. L'étable est cimentée avec mon vieux remords, au fond de mes pays de tristesse sans borne, qu'un ruisselet, bordé de menthe et de viorne, lassé de ses flots lourds, flétris d'un court retors. Brebis noires, à croix rouge sur les épaules, et bélier couleur furante à coups de gaule, comme c'est l'empêcher en mon âme d'effroi. Le vieux berger des novembre corne tempête, dites, quel vol d'éclairs vient d'effleurer ma tête, pour que, ce soir, ma vie ait eu si peur de moi. Celui du rien. Je suis celui des pourritures grandioses, qui s'en revient du pays mou des morts. Celui des ouestes noirs du sort, qui te montre, là-bas, comme une apothéose, son île immense, où les guirlandes de détritus de viande se suspendent, tandis qu'entre les fleurs somptueuses des soirs, s'ouvrent les yeux en disque d'or de crapauds noirs. Terrain tuméfié, caverne nocturne, oh, mes grottes baillant l'ennui par les crevasses, des fondrières et des morasses. Voici le lieu des pus et des tumeurs, voici, à mes arbres de lèpre, au bord des mares, sèche ton cœur et tes loques baroques, vieux lyre. Et puis voici le noir Hamlet bizarre, et les corbeaux qui font la cour à son cadavre. Voici René, le front fendu, les chairs transies, et les mains d'Ophélie au bord des havres. Sont ces deux fleurs blanches, moisies. Et les meurtres me font des plans de nourriture sur l'escalier de roc qui mène aux dictatures de mon pays de purulence et de sang d'or. Sont là les carcasses des empereurs nocturnes, les Nérons fous et les Tibères taciturnes, les rois d'ébène et de Portor. Leurs crânes échevelus de verre et leurs pensées qui déchira la Rome antique en incendie, fermentent encore dans leur orbite usée. Des lémures têtent les pustules du ventre, qui fut Vitellius, y fiait les maladies, crèvent sur ces débris leurs fleuves de poison. Je suis celui du pays mou des morts. Et livide et morne éponge dans l'antre, où des pieuvres dressent la vigne en floraison. De leurs suçoirs tordus, voici les grands cerveaux de ceux qui ont emprisonné dans les étaux des lois fixes et profondes le monde. Voici les voyageurs par les chemins de Dieu. Voici les cœurs brûlés de foi, ceux dont le feu étonnait les soleils de sa lueur nouvelle. Amour sanctifié par l'extatique ardeur, rien pour soi-même et sur le monde où s'échevèlent la luxure, l'orgueil, l'avarice, l'horreur, tous les péchés inaugurés torrentiels du sacrifice et de bonté suprême, un ciel. Et les marmoréens maçons de leur superbe, les bâtisseurs d'orgueil avec des blocs de fer si lourdement rejoints que ni les fleurs, ni l'herbe n'y trouvaient place où remuer leur printemps clair. Et les flamelles tombées des légendes gothiques, et les avares blancs qui se mangent les doigts, et les guerriers en or immobile, la croix escarbouclant d'ardeur leur cuirasse mystique, et leurs femmes dont les regards étaient si doux. Voici, sanguinolents, crus, ils sont là tous. Je suis celui des pourritures prophétiques. En un jardin
velu de moisissure, je cultive sur un espalier noir la tristesse qui renia l'espoir. Les fruits bouffis des flétrissures, les muscles corrodés, les mornes caries des voluptés meurtries. La maladie, elle est ici la vénéneuse et triomphale moissonneuse, dont la faucille est un croissant de fièvre taillé dans les cates des vieux sabbats. La fraîcheur de l'enfance et la santé des lèvres, les cris de joie et l'ingénu fracas des bons fouettés de vent parmi les plaines, je les flétris férocement sous mes haleines. Et les voici aux quatre coins de mes quiconces, en tas jaune comme feuilles ronces. Je suis celui des pourritures souveraines. Voici les assoiffés des vins de la beauté, les affolés du rut d'éternité, qui fit naître Vénus de la mer tout entière. Voici leurs flancs avec les trous de leur misère, leurs yeux avec du sang, leurs mains avec des ors, leurs livides phallus tordus d'efforts, cassés, et par les mares de la plaine, les vieux cailloux noyés de la semence humaine. Voici celles dont l'âpre était de se chercher autour de l'effroi roux de leurs péchés, pour se mêler et se mordre, folle gorgone. Celles qui se léchaient ainsi que des lionnes, langues de pierre, qui fuyaient pour revenir, toujours pâles, vers leur implacable désir, fixe là-bas, le soir, dans les yeux de la lune. Tous et toutes regardent, un à un, une à une. Ils sont, en de la cendre et de l'horreur, changés. Et leur ruine est la splendeur de mon domaine, au bord des mers phosphorescentes. Je suis celui des pourritures incessantes. Je suis celui des pourritures infinies, vice ou vertu, vaillance ou peur, blasphème ou foi. Dans mon pays de fiel et d'or, j'en suis la loi. Et je t'apporte à toi le consolant flambeau, l'offre à saisir de ma formidable ironie, et mon rire devant l'universel tombeau. Dans ma plaine, je m'habille des loques de mes jours, et le bâton de mon orgueil, il plie. Mes pieds dites, comme ils sont lourds, de me porter, de me traîner, toujours, au long du siècle de ma vie. Mon âme est un carillon noir qui sonne au loin sur un rempart, qui sonne à vide. Mes bras sont vains, toute ma tête est vaine, et mon œuvre folle ou sereine hachue dans le fossé. Oh, si la mort pouvait venir. Mettez des croix au long des routes, mettez des croix sur le rempart, n'importe où, mettez des croix, puisque toutes tirons le sort d'un espoir mort. Mon pays las que domine ma ville, avec un fleuve au loin dans le brouillard. Il est là-bas, sous ma tristesse, épars, avec ses lacs en flaques d'huile, monotone, dans le soir noir. Oh, si la mort pouvait venir. Mes yeux semblent les eaux d'un marais noir qui reflètent toute ma plaine, les murs, les tours à bas, le carillon le soir, toute la plaine de ma haine. Mes yeux, ils sont implorateurs, d'un extrême coin d'or encore, à l'horizon des orages buccinateurs. Quand tout à coup, le carillon a beau sonner, son battant noir a beau tanner, je n'entends plus ses glas perclus. Je n'entends plus, rien que là-bas des voix, soudain, me pardonner. Dites, serait-ce elle qui veut venir, vers l'agonie en feu de mon désir? Non pas la mort, mais elle, la trépassée, la sainte que je rêve éternelle.
l'accalmie. Pleine au nord et morne nue, les cavales des automnes chenus, que déchiraient des éperons d'éclairs, tenaient le sol où piétinait la mer. Elles traînaient à travers nuit leurs chariots de bruit, si lourdement, leurs chariots de choc, qu'on aurait cru les cieux cassés par blocs. Des mains crucifiées sur fond d'orage penchaient soudain vers leur naufrage, et puis plongeaient, voiles tordus, comme des morts dans les vagues fendues. Les flots soulevaient les murailles de leur ressac vers des batailles, et leur écume, en gueule blanche, mordait les reins fuyants d'une avalanche de grêle et de vent effarés. Et, dans le fond des horizons barrés, passait le maraudant de la tempête. Lorsque, soudain, dans le matin hardi, me consolant les yeux et me fleurant la tête, un éclair arc-en-ciel d'or, à l'orient, grandit. Saint-Georges, ouverte en large éclair parmi les brumes, une avenue, et Saint-Georges, fermentant d'or, avec des plumes et des écumes, au poitrail blanc de son cheval, sans mort, descend. L'équipage diamantaire fait de sa chute un triomphal chemin de la pitié du ciel vers notre terre. Héros des joyeuses vertus auxiliaires, sonore d'audace et cristallin. Mon cœur nocturne, oh qu'il l'éclaire au tournoiement de son épée auréolaire, que j'entende le babil d'argent du vent autour de sa côte de maille, ses éperons dans les batailles. Le Saint-Georges, celui qui luit et vient, parmi les cris de mon désir, saisir mes pauvres bras tendus vers sa vaillance. Comme un haut cri de foi, il tient en l'air sa lance. Le Saint-Georges, il a passé par mon regard, comme une victoire d'or hagard, avec au front l'éclat du shrem, le Saint-Georges du devoir, beau de son cœur et par lui-même. Sonnez toutes mes voix d'espoir, sonnez en moi, sonnez sous les rameaux, en des hautes claires et du soleil, mica d'argent, soyez la joie entre les pierres. Et vous, les blancs cailloux des eaux, ouvrez vos yeux dans les ruisseaux, à travers l'eau de vos paupières. Paysage avec tes lacs vermeils, soit le miroir des vols de flammes du Saint-Georges, vers mon âme. Contre les dents du dragon noir, contre l'armature de lèpre et de pustule, il est le glaive et le miracle. La charité sur sa cuirasse brûle, et son courage la débâcle, bondissante de l'instinct noir. Feu criblé d'or, feu rotatoire et tourbillon d'astres, ses gloires, au galopant sabot de son cheval, éblouissent les yeux de ma mémoire. Il vient, en bel ambassadeur, du pays blanc, illuminé de marbre, où, dans les parcs, au bord des mers, sur l'arbre de la bonté, suavement croît la douceur. Le port, il le connaît, où se berce, tranquille, de merveilleux vaisseaux emplis d'anges dormants, et les grands soirs où s'éclairent des îles, belles mais immobiles, parmi les yeux dans l'eau des firmaments. Ce royaume d'où se lève reine, la Vierge, il en est l'humble joie ardente, et sa flamberge y vibre en ostensoir dans l'air, le dévorant Saint-Georges clair, comme un feu d'or parmi mon âme. Il sait de quel lointain je viens, avec quelle brume dans le cerveau, avec quel signe de couteau en croix noire sur la pensée, avec quelle dérision de bien, avec quelle puissance des pensées, avec quelle colère et quel masque et quelle folie sur de la honte et de la lie.
J'ai été lâche et je me suis enfui du monde. En mon orgueil futile, j'ai soulevé sous des plafonds de nuit les marbres d'or d'une science hostile. Vers des sommets barrés d'oracles noirs, seule la mort est la reine des soirs, et tout effort humain n'est clair que dans l'aurore. Avec les fleurs, la prière désire éclore, et leurs douces lèvres ont le même parfum. Le blanc soleil sur l'eau nacrée est pour chacun comme une main de caresse sur l'existence. L'aube s'ouvre comme un conseil de confiance, et qui l'écoutait le sauvait de son marais où nul péché ne fut jamais lavé. Le Saint-Georges, cuirasse éclair, traversé par bonds de flammes, le frais matin jusqu'à mon âme. Il était jeune et beau de foi. Il se pencha d'autant plus bas vers moi qu'il me voyait plus à genoux. Comme un intime et pur cordial d'or, il m'a rempli de son essor, et tendrement d'un effroi doux. Devant sa vision altière, j'ai mis, en sa pâle main fière, les fleurs tristes de ma douleur. Et lui s'en est allé, m'imposant la vaillance. Et, sur le front, la marque en croix d'or de sa lance, droit vers son Dieu, avec mon cœur. L'autre plaine. Sur les visages des floraisons d'or, voici qu'un auroral soleil se penche, et les frôlant de branche en branche, dans une clarté pourpre éclate en baisers d'or, pulpeux et lourds comme des bouches rouges, et lumineux de leur sève hautaine, sous des rameaux feuillus qui cachent des fontaines. L'aube caille le son des raisins rouges. On écoute les ruisselets et leurs lumières sauter sur des escaliers clairs. Des insectes d'or et de verre, comme des vitraux bleus cassés de la lumière. Des feuillages chantent, ils s'en dénouent. De temps en temps, de longs rubans de vol. Et les heures tournent comme des roues autour des yeux moussus des tournesols. Les saintes. Elles sont 4 à me parler. Leur voix d'ailleurs, toute frêle, entre leurs lèvres lentes, sont calmantes et réchauffantes, comme leur robe et leur mante. L'une est le bleu pardon, l'autre la bonté blanche. La troisième l'amour pensif, la dernière le don d'être, même pour les méchants, le sacrifice. Chacune a bu dans le chrétien calice tout l'infini. Chacune, au long de sa personnelle avenue, sans rien ne dire, est advenue, avec en main la fleur merveille, cueillie à l'aube et qui conseille. Des actions plus belles que tout rêve, leur attitude est belle, ainsi qu'un glaive. Et parmi l'or de l'herbe et des étangs, et les marbres des bords, rien ne paraît meilleur que de les voir se regarder longtemps et refléter leur mutuel bonheur dans les miroirs de leurs yeux nus. En guirlandes tressées, avec leurs doigts menus, mains dans les mains et leur âme penchée, sur les marais de lit de ma mélancolie, ensemble, elles se sont approchées. Et la première, avec ses longs cheveux, m'efface au front la rougeur des aveux, elle qui sait ma vie antérieure. Pieusement, elle écoute me rabaisser moi-même, me confesser de mes souillures à mon baptême. Et
pour chaque péché son doux pardon est si profond que c'est elle qui pleure. Sa sœur est blanche, comme un dimanche. Elle est paisible et solennelle, sans rien qui ne soit pur en elle. Elle nous fait aller tranquillement doux, les incliner à deux genoux, devant la toute misère humaine. Le creux orgueil et l'audace de plaire, sans plume d'or, sur leur théâtre, en vain, ils se couronnent de leur haine. Quand la bonté paraît son cœur silencieux, conquiert si sûrement tous ceux qui ont souci de leur bonheur et de leur vie, que c'est elle l'humble, mais la servie. Chaste violemment, malgré son cri charnel, l'amour est si vivant qu'il se croit éternel. Doucement mère, avec ses doigts d'aurore, la menthe est là qui fait éclore, en des cerveaux de soir, la lumière fragile. Elle est celle qui sait les cœurs d'argile, et comme vite il se brise, si ses deux mains ne l'égaraient contre son sein. En robe douce et dont les traînes lui font aux pieds comme des ailes, elle me dit les paroles fidèles. Je suis belle comme les fleurs sereines, je regarde par la fenêtre de la vie vers les domaines de la mort, pour y revivre un jour en poussière ravie qui t'aimerait encore. Ma maison claire et douce intimement, et les rideaux du blanc silence tombent sur mon mystère et sur ma vigilance. Mon pain est fait de pur froment. J'habite au loin des grandes routes, là-bas, parmi les bois, les prés, les voûtes, de l'amical feuillage et près de la fontaine. Je fleuris simple, et ma fierté, si timide parfois au gauchement hautaine, n'est que la pureté de ma clarté. La dernière des sœurs nous est la charité toute âme, qui regarde le monde avec les yeux de Dieu, pauvre, mais érigeant entre ses mains la flamme, et dans son cœur les feux et les glaives de la pitié totale. Elle est, par au-delà de la sagesse étale, celle de l'ardente et divine folie, qui se saigne le cœur et qui se multiplie comme l'amour du Christ lui-même. Celle qui ramasse jusqu'au blasphème, pour en avoir douceur et peine, l'universelle et non coupable Madeleine, la sublime putain du bien, l'abandonnée au cou de tous, que rien ne rebute, ni rien ne rassasie. Par les chemins damnés du monde, par la contrée atroce et la ville transie, des affolés et des mâches en la faim, elle partage à tous sa passion féconde, pour le total bonheur humain. Elle est l'amante violente, l'usée et des lèvres et des genoux, celle dont les baisers bouchent les trous des haillons noirs de la détresse. Sévère aussi et parfois vengeresse et guerrière, quand ses drapeaux volent dans la révolte et la lumière, et que son pied, qui casse les tombeaux, en fait surgir une aube au clair et des flambeaux. Elles sont quatre à me parler, robes chastes et mantes lentes, y pliées franches consolantes. Elles font le tour de mon âme avec, à travers leurs doigts clairs, la flamme de leur lumière sur mon âme. Et quand elles auront, dans ma maison, mis de l'ordre à mes torts, plié tous mes remords et refermé sur mes péchés toute cloison, en leur pays d'or immobile, où le bonheur descend sur des rives de fleurs entreaccordées, elles dresseront les hautes idées en sainte table pour mon cœur. Le jardin. L'herbe y est bleue et la haie azurée, de papillons de verre et de bulles de fruits. Des pans courts où l'on des buis, un lion clair barre l'entrée. Chaque montée est un espoir, en escalier vers une attente. Par les midis chauffés, la marche est haletante, mais le repos attend, au bout du soir. Des ruisselets qui font blanches les fautes coulent
autour des gazons frais. L'agneau divin avec sa croix s'endort, auprès des jacinthes pâles et hautes. Des fleurs droites, comme l'ardeur, extatique des âmes blanches, fusent en un élan de branches vers leur splendeur. Un vent très lentement ondé chante une prière, sans parole. L'air filigrane une auréole à chaque disque émeraudé. L'ombre même n'est qu'un essor vers les clartés qui se transposent et les rayons qu'elle m'y repose sur les bouches des lilas d'or. L'attendue. Elle était comme une rose pâlie. Je la sentais discrète autour de moi, avec des mains de miel pour ma mélancolie. Sa jeunesse touchait à ses heures de soir. Quoique malade, elle était calme et volontaire, et m'épousait sa tendresse et son espoir. Aucune ardeur qui domptait par secousses, c'était la sentir droite dans son amour, qui me tenait dans sa contrainte égale et douce. Elle peut-être a su le texte obscur de mes rancœurs et de mes lourds silences, et, dans ma volupté, tuer le lys impur. Sainte pour moi et claire et lentement, comme une étoile, un soir d'ombre lucide, seule, elle s'en alla fleurir le firmament. Les étoiles diamantent son cœur, depuis quand des dortoirs de lune, elle est dormante au clair de son nouveau bonheur. Elle est morte, sans bruit, tout doucement, mais si calme, dans l'humble pause de l'agonie et de la paix de son moment. Ses bonnes mains de consolation, oiseaux d'espoir, se sont levées vers sa lointaine et attirante Assomption. Là-haut, en un jardin si rempli de fleurs d'or et si flamboyant de lumière que les ombres des fleurs y sont de l'or encore. Depuis, elle m'assiste et s'y connaît d'un pauvre enfant qui simplement un jour s'en vint au monde sans trop savoir juger qu'il fut longtemps. En son pays de tristesse et de nuit, la morne fleur de sa propre misère pour la sombre abeille de son ennui. Et qui, sans se juger encore tout simplement, après combien de pleurs d'affres et de tortures, s'en est venu vers un séjour d'apaisement. Grâce toujours à la sainte, dont le cœur et les conseils calmes et volontaires ont doucement rendu son cœur meilleur. Rien n'est plus clair que de sentir sur soi quelqu'une au-delà de la vie en qui l'on ait croyance et foi, et que l'on sent ardente et tout entière, penchée à chaque instant sur soi comme une main avec de la lumière. Aussi la voix gelée, passer et venir, me doucement frôler avec sa robe et me fixer avec des yeux de souvenir. Elle conduit mes doigts qui lui écrivent ces vers pleins d'elle, afin qu'ils soient de blancs chemins où ses pensées me suivent. Je lui confesse tout, comme autrefois, bien qu'elle sache aujourd'hui tout d'avance et qu'elle entende l'âme avant la voix. Il n'est rien que je ne veuille lui dire, quand certains soirs, comme vivante, je la vois, je joins les mains pour lui sourire. Je suis l'ardent de sa toute présence. Je la voudrais plus morte encore pour l'évoquer avec plus de puissance. Dans la maison de ma tristesse, elle est la tremblante caresse de la lumière à travers les fenêtres. Elle est ce qui fleurit de joie dans ma demeure et dans ma voix. Elle est le son chantant de l'heure. Elle est là doucement assise dans la tranquillité de mon église, à mes côtés, sur des chaises amies. Elle est, durant mes nuits de fièvre, la goutte fraîche sur la lèvre et la lampe qui toujours veille. Elle est ma ferveur réorientée, ma jeunesse ressuscitée, un flot d'aurore en une aurore.
Aussi m'étant le seul présent, c'est elle, l'heure qui sonnera et remplira toute l'éternité qu'à l'avenir. J'aurai ses yeux, ses mains, son cœur, pour main, regard et cœur en moi, ses bras en croix devant les saintes, qui vont vers les périls et les descentes, me ramènent jusqu'aux chapelles de la foi. Ses pieds laissent des marques d'or sur le sable de blanc silence, qu'épand mon âme en sa présence. Et je les baise et mon effort sera de suivre au loin leur mystique empreinte, jusqu'au moment de notre indubitable étreinte et de ma délivrance, en mon dernier soupir, et tel vivrai-je en elle, afin d'y bien mourir.